Ou te faatalofa mai mauga tetele seia paia foi mauga iti i lo tatou atunuu i lenei taeao fou ma lenei aso fou ua tatou feiloai. Malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama. E alo mai o se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame o Otootoga o Mea na Tutupu i Samoa. O le aso ananafi na feiloai ai le Afioga i le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, ma le mamalu o le Kapeneta, i Minisita ma Afioga i Minisita Lagolago, faapea Faauluuluga o Matagaluega eseese a le Malo, e momoli ai se feau mai le Faigamalo lea ua pale mai ina ia maua le galulue faatasi. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. Ou te le manatu e toe i ai le mea lea o le bottleneck pe delaying game. Aua ne i galo, e ati le silafaga a le Atua. Tatou uma o Faauluuluga o Matagaluega lea ua ou fai atu, omai faatasi laia. O a ni feeseeseaiga o manatu ma lagona ua maea, ua uma le taimi, ae omai laia. Leaga o le upu lena lea sa alu e omai loa le FAST tutuli uma. A na sa outou silasila i ai? O ai na faia na faamatalaga faapena? O upu na e le toe manaomia i le taimi lenei. Tatou omai e galulue faatasi ma vaai galuega. Ae a e soli lava e oe le Tulafono ma e le usitaia le matou faatalauula-atu, e le one tagata le atunuu pe afai e le loto mai i le mea lea e faananau atu ai, ina ia aua ne i faia ni tulaga e faatautee, pe i ai foi ni tulaga e faatatu pe faataumatatao. Faataiga o le tatou taeao ma le aso, o lea ua tatou omai tatou galulue faatasi. O le mea pito i sili ona lelei, lelei mo Samoa uma, lelei mo le tatou auaunaga. Se i maea foi le nofoaiga, ia, ona filifili foi lea o le atunuu ma le faamoemoe ia manuia Samoa nei ma a taeao. E le gata na tuualalo le Afioga i le Alii Palemia i Faauluuluga o Matagaluega eseese a le Malo, ae na momoli foi se tuualalo le Afioga i le Taitai o le atunuu agai i Minisita o le Kapeneta ina ia utagia se tuualalo foi a tagata faigaluega o le Malo a o faagasolo i lenei paeaiga o lea o le a galulue faatasi ai. Ia, le paia o le Kapeneta, lea ua outou silasila mai i lenei aso i le tatou mafutaga, lea foi ua tatou feiloai fiafia ma faauluuluga o le tatou faigamalo. O lea ua tatou tauave le atunuu. Sagai ae laia o ai o le tai. Ia outou logosaia ma ia outou mataitu i taimi uma e fesilafai ai fautuaga ma tuualalo e tuuina mai e ulu o Matagaluega aua tatou uma. There's no more room for argument. We consolidate, we communicate, we cooperate. Ona le masino loa lea ona tatou taunuu i mea e sau ona tatou i ai. A o faamoemoega autu ma le tatou feiloaiga i le taeao ma le aso, ia tatou maua le loto gatasitasi e auauna ai lo tatou atunuu i le tatou taimi ma le valaauina. I nisi o tatou tala, o le ava o le feiloaiga e pei ona i ai tu ma agaifanua masani a le atunuu, lea na feiloai ai ia le Matagaluega o Aoga ma Aganuu e faafeiloai atu ai i le Afioga i le Minisita o lea Matagaluega le Afioga Aiono Dr. Alec Koroma faapea le Afioga i le Minisita Lagolago Leatigaga Matafai Lauina Iiga, lea ua pale mai mo le Matagaluega a le Ofisa o Aoga. Na molimauina ia le auai ai lea o le loaloa ma le mamalu o tupu ma tamalii o lo o galulue i le Matagaluega o Aoga ma Aganuu faapea le Faauluuluga foi po o le Ofisa Sili le Afioga Aeau Christopher Hazelman lea o lo o tu i Matagiolo mo lea Matagaluega. Momoli atu le faafetai mo le faaeaea ma le faatasi mai foi i lenei aso. Ae o le tatalo, tatou galulue faatasi. Tatou galulue faatasi ia faaleleia pea ia aoaoga a le fanau i totonu o Samoa, amata atu i le aoga amata. Faasolosolo atu lava lea le primary school ma secondary schools, ia faasolo atu le University. Lea lava tatou te iloa o lo o faaletonu le pass rate tatou fanau i luga i le University. Lea foi tatou te iloa e faaletonu le numeracy ma le literacy. Ia, o lo o faaletonu foi le aoaoga a le fanau tama, ona e toatele e le o oo atu i luga i le University. Ia mea uma lava faapena e tatau ona tatou galulue faatasi ai. O lea ua ou talosaga atu i le Pule Sili, faamaopoopo mai uma ia tatou lipoti, ia amata ai loa ona ma faitau po o fea o i ai le tatou sector i lenei taimi. Ma faamaopoopo mai foi se lipoti e logo mai ai po o a ni faafitauli, a o a foi ni poloketi ma polokalame o lo o to'a i le taimi nei, ona e tatau ona taumafai i ai le tatou Matagaluega e fai se fofo i ni faafitauli o lo o i ai. E sao le saunoaga, o maua uma sa faiaoga. O le magaga foi o lea i inei i le Matagaluega lenei o Aoaoga ma le Iunivesite. O le mea la lena, o le a ma taumafai i se malosi e ma te maua e mafai ai ona uunai le tele o tatou polokalame i luga o le level lea o le Kapeneta, ma maua mai ai nisi resources e tele e taumafai na uunai ai ni polokalame i totonu faalelei aoga a le fanau. Mai le faigamalo lea ua tu i le foe i le taitaiga o le sa o le atunuu i le malaga mai ai o le faigamalo a Amerika Samoa i le faatautoga lea na faataunuuina i le aso Lua o le vaiaso lenei. Ua faailoa e le Taitai o le atunuu po o le Afioga i le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leotea Polataivao Fosi Smith, e tele nisi o vaega na oo i ai le faasoa e le gata o lana afioga faapea foi le aumalaga e pei ona malaga mai le afioga i le Kovana. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. Sa oo i ai le ma tala ma le Kovana, ma o lo o loloma le taimi e toe faatulaga ai le mataupu i le atoa o Samoa. Te le manao e tuumi, leaga e tele mataupu lelei sa talanoaina ma le faigamalo lea na uma nei. Na aumai le tatou fanua ave i, na aumai le tatou fanua lea i Tafuna. Masalo pe 2 ea pe 3 eka na i ina. Leai ma se tatou mea o faia e oo mai i le taimi lenei. A o le fanua lena, tatau ona faatu lelei i ai le nofoaga tutotonu. O la e rent lava le tatou ofisa i Tutuila ma Manua. Leva ona tatau ona fai se tatou centre i ina. O la ua uma ona foai mai e Tutuila le fanua mo tatou, lea foi ua tatou foaia i ai le fanua lea i Taumeasina. E tatau ona tatou faaauau. Lea e faatalanoa ai le mea lea o le saoloto le omai o Tutuila i inei, saoloto le o atu o tatou i o. Tele le tulaga o le fetalanoaiga o mea ia tatou te naunau ai i tulaga tau fua o faatoaga ma mea e avatu i inei, gaosi isi oloa ave i fafo. E i ai le talo lea e lau atu i inei ona avatu lea e fai ai le Moana chips lea e top le ave i Hawaii. O le talo a Samoa, falai i Tutuila ma Manua, pack i o, ae tau o le product a Amerika Samoa. E alu ai la e faafaigofie ai le USDA lea e poloka ai le ave sao o le chips a Samoa e ave i Hawaii ma Amerika. Ae a avatu le tatou resource, faa pack i o ma kuka i o tuu faatasi, it's an American Samoa product. A o lea tatou e manuia atu ai ma tatou. E tele lava mea e mafai ona tatou talanoa. E oo foi i le mea lea le pisa a le papovi lea e pisa ai soo ia te au. O le faamoemoe, ia ulufale le tatou fasipovi Samoa i le maketi a Tutuila. Ia ulufale le tatou sosisi ma mea uma lea po o masima lea e fai i inei i Tutuila. O fea la e ulufale atu ai? O le galulue faatasi o le meafa Tutuila ma le meafa Samoa, e fai atinae tuufaatasi lea na taufau ina ia mafai ona lau atu ai tatou oloa i lalo o aiaiga a Tutuila ma lana foi ia USDA ma mea uma faapena. Lea na ala ai ona mafua ona ave povi e lima, ave mamoe e lima, ma ave faisua e 600 ma ona tupu. Sosoo ai le tatou mafutaga lena. O nisi o tulaga na oo i ai le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le atunuu, o le tulaga e pei ona malaga atu ai o tatou tagatanuu i Samoa nei e galulue ma faigaluega i le kamupani a le Starkist i totonu o Amerika Samoa. Ua manatu foi le Taitai o le atunuu e ao ona faatino ni apitaga lava ia mo nai o tatou tagata o lo o malaga atu mo ia galuega. Leva foi na fai ni fale apitaga. Toatele o tagata ia e o i le Starkist, e atu toe tau nonofo i aiga ma tupu ai la faafitauli o mea ia o le toe tutuli ese. Ae a fai lava ni tamai accommodation a tatou i ina i le nofoaga lea, tele ia o le mea e te nofo ai ma e faigaluega pei lava o la e pay lau bond ma lau rent, ae le toe faalavelavea. O le tasi lena faafitauli na momoli mai ina ua taunuu le FAST i le Malo 2021, sa valaaulia faapitoa mai ai le faigamalo o le Starkist o faafitauli na e tutupu. Ua tatou tagata e o atu i nei, e o atu toe nonofo i tatou aiga i o, ia o i ina lea e tupu ai le faalavelave, e toe tusitusilima ma mea faapena. Ae alu atu lava le tagata ia i inei ua i ai lona private environment ma le potu e nofo ai ma mea uma, ae fai se tau taugofie lelei, ae ailoga e toe tulai le faafitauli faapea. Ma le tatou tala mulimuli, o lo o faasolo suesuega e le gata o le Matagaluega o Tiute, lea o lo o fitoitonu ma galuega i luga o le uafu faapea foi le Pulega o Uafu faapea foi le Matagaluega o Leoleo i se tasi o faalavelave na tulai mai i luga o le uafu tele i Matautu. O lea faalavelave o lea na tau paʻū ai se tasi o pusa oloa, container 40 futu, i luga o se taavale e pei ona outou maimoa mai ai ata o lo o tuuina atu. E le o mailoa i le taimi lenei le mafuaaga o le tulai mai o lea faalavelave po o le paʻū ai lea o le container i luga o le taavale lea sa i luga o le uafu. E leai se tasi na a sa i totonu o le taavale pe na aafia ai ma maimau ai se soifua. Ua na o le taavale sa i luga o le uafu i lea taimi lea na tulai mai ai le faalavelave. Taualuga tatou polokalame o tatou otootoga e pei ona tatou feiloai ai lenei aso Faraile. Manuia tele lenei aso. Aua ne i galo le tatou live stream 7344656, ia e te valaau mai ai ia mo nisi pe afai e moomia ia le tulaga i lea auaunaga. Soifua ma ia manuia.